ó lá le Bhríde amach. Bín na hían déanamh nead. Bín na cuire ag bread na nuan is an lá a dul a bhad. Tá mai le hína nómh díreach cúpla láir mis lá le Bhríde agus scetimín ar go an teachtar dro. Tá Darach chun sin a bhúna nómh maidir le chun Cros Bhríde dhéanamh agus be go lóchair tásáil na be go Darach. Se so sin an cé job dul agus an lóchráil ach dus bar has hus pointif cad é an tura a bheith ar an obair a gine nniu sin Cros Bhríde tá seanna na daine ar seo. Agus stocha in éanaach leis an lóchar an tain rud atá tasahain ná secateurs chun lóchar geara nó dunig sa súr an bhart agus písa beag sranga sinna méid. So raimid amach linn agus bailómid roint lóchar. Tagmid ar an lóchar mo an ggurt áitgóil an talamh sais cruaig nó brúirte nó drochchalamh de ná ásan siad. Táithna gachtain ar cnos échan siad, fásan siad sais clúmpaí. As an isis tasíhain cín bratha áil, cín dasc, bhfuil dag dasc glasartha nach bhfuil siad feo cin éair agus cín bra fada chumá. Agus dul sios go bun an ghois chuní de geara anas go méich an faidir fada goin chun an crosa dhéanamh. Seo iad na lóchar níos bailithe goin agus stócha go méich tuairm is cuidig nó fethe ceanna tasáid tá hochcín déag gom. So tá sé sos go tain ri cénsáis crot nó cénsáis túús a bheith le a churis meid sé coil agus fada nó sais ábhrín ráir agus gara. Tá sin go an sos go dtí duine hain. So Tom chun ceann thugant amach leithlig tus bhain midh cén úsáid bheith go mas sin. Agus is dosas bar stócha an barús an buna bhaint dóibh chun nach méid cho fada son. So Tom chun idir fad a chur aon sin agus ábhar geara an seo agus ábhrína geara an bun mar sin. So tá sé sos go tain an ar ire céin ad a hastíimhaid go méid. So sin tom se sás le sin. Agus níos se stiúm dar céim inis ná 6 lúb a thuirtóibh leislí na deá rial áil chun seo dhéanamh nó deá bula faoi thorm a dhéanamh agus an rud a néú sús níos daoine tríd a gheara. So tom sin 6 bula faoi thorm a thugant ar an áit chun lúb a thuirtóibh. Agus carró sé sin lom níos daoine nar bheith mé á gur fad le chéile. So lúb beag a thuirtóibh mar sin. Seo an lóchar a chur sa leataobh leis féin. Tá sé sin chun fnacht mar tá baras an bunti gom dó. Sin tam chun ceanna cín dulas níos luathe a chur mór hímpel mar sin. Tá sin plí. Nis tam chun é chasa agus ceann eáil as é chur mór hímpel an ceann nuasa mar sin. Tam chun brú beag a thuirtó. So sé sí mar sin. Nis tam chun é chasa ríis nócha céim. Oeps, is gan scríle leis. Sin rud cáú brethir é chimád ar fad le chéile, sé sá stacar. Agus ceann nua a chur timppel ar an dáchean sin a chur séir as an ceann díorach a bhí an tús. So tá sé stacar smachtach chimád ar fad ach sé brú beag a thuirtó agus fanthe sé le chéile an son sa láir. So sé sin dint gom. Nis cas mé rí sé nócha céim agus lean túirt leis an pátrún seo a chur ceann nua thir sin méid atá trasna an so. So cín tú sé brethir an son dul timppel ar sin. Mar sin. Is cas nócha céim eile thuirtó. Agus ceann nua thuirt seach. Anna him plí a ríis nó céanna dhéanamh. Ceann céanna dhéanamh ríis eile. Ceann nua chur thuiris. Tá sé deacarí de chimáid fí smacht ach sin mar dhéontóid. So cas mé ríis nócha céim é as chur mé ceann nua isteach a ríis. So sin an próséis atá. Tá an lúb dinta gom hana hain ó chéanamh agus sin mar sin. Agus dar cadiad na tréthe a creachtar a bhaine leis an grosa.
stocha an rud is smó bhfuil cáil ar an gur seo ná cosanta thuirt stocha de héthe mar chochadí so san tigiad cosanta thuirt de héthe ón duine agus ó tintrachas tarnach. Maar bhí cáil ar riad lánach chud rudaí ach ceann an rudaí ná tine agus greibh gur thug sí cosanta roioine. So agus is ban anna láchaí bhí si anna bháil de san daoine bochta chairí sí leo agus tánach chud scéaltas pisóg eile agus nósna eile buint le láid le Bhríde dá bhór sin. Tá sé gúgach mar obair mar tá tíon ón rudaí seo na lóchar amacht wit an tamar fad agus sa siúthe beidir léint amach agus scap amach so tá sé tápach íochttaína bhí chimáid hí smacht ach an dentús an bunús tá leis se anna himplí na do sé chasa nócha céin agus cean nó chur leis agus an fili in a bhláir slí as chur leis an cruis. So sin tá siad fechann sé 6 míl lech per fós ach nar gohair na churmid an srang ar an deire chur sé sin crocht asar. Tá sé sósú hain céibh cín duine tá stíl hain a gachéin duine agus is maithan rud é sin de marc hain a chur air. Nis siad 6 teach le chéile agus tá crot éigeanta teach ar inis ceapan go dóthain curgam leis an cruis. Just máchan chur nós air, ní sé róthram sa níam chun domáiste dhéanamh an lóchar, just chun é chimáid fhí smacht. Fada sa aim an srang chun na deiríche i cheangal. As iad a bheith fada nóhain chun an sníomh as an sin geartha mé níos gúiríad chun an rud in túsúil níos déanaí. Sin ceir pí srang. Gus chur méid gná sníam ag an deire. Sa dhéanamh fíghó. Ceann chur ag gach deire chun brethir na lóchar. Ceann. Ceann béanach anois. So nis tám chun crot éigent nó slacht éigent a chur ar an Port seo sa lár as iarchtaíanamh na péirí lóchar a bhrú le chéile as a bhrú isteach agus duine sé roint cíal dibh nuair atá sé bá dhéanamh. Má stíamh go mbeadh graim níos mó ag an srang so bheith bhóga síos nó é hanú go mbeadh graim níos fearige ar na lóchar ag an deire as caró sé sin an rud ar fád a chur faoi smacht ar chomá. So is bed crot níos fearr chur an grí ag an aerosáis a sin mar tá dhéanamh go inis. Agus tuí gatain ar meach chéin tá beag daoine átha gúil a bhád níos néat an ná mé héin. As léithint átha bhaim bíon crot anna dheasar seo thugam as léithint eile ní bhíon crot chuma thugam. So brehan sé an lá chumá. Sin mar tá sé sin má golóir faoi níis tám chun just é néú sús níis na de fá dhéanamh anna ghearr ar fád má stíomhait. Nis tócha tám se beidir chun rial éigent a bheith gom mar níos síom leanúnta gar agus an sin ní bheith éon cruis fáca gom. So tá beidir fad áirithe fiúcha amach chun lár as é sin úsáid mar slaptóis. Agus duldir ar sin, so tá chun na deiríocha gar dóibh an sin. Is cí mé chun sa bheith ga má sí mé ní cura den duine mé sin an srang sin a bóga sós agus an slaptós úsáid a ríis. Slaptós sin seo ríis. Agus ná duine í darúd gan a sós i bhar ní mar ní bheith mamí nó dadí ró hásta má inon si bheith seosta chisin nó sa seo mar site
With PC locher timpel na háite. So tá crot ábhring níos diise teachta ar níos ó hebh na deiríocha de, agus sochan níl le duinebh níoseach na PC sranga a dheara. Leis an sisúr agus nach méach na deiríocha sinna agus sinné. Sin Cros Bhríde. Ní as a garach agus go nairí le a chuirde le bhór néireachtaí.